Britaniya Rusiye Federatsiyasına qarşı yañı cezalarnıñ kirsetilmesine israr etecek. İşbu vesiqa endi azırlanılğan ve onı İtaliya körüşüvinde Yediler gruppası memleketleriniñ tış işler nazirleri ögrenecektir. Bunı The Times neşiri bildire. Büyük Britaniya tış işler naziri Boris Johnson aytqanına binaen, Moskva İdlib vilâyetinde adiy sakinlerge qarşı himik silânı işletken Suriye rejimine qol tutuvı içün mesüliyetke çağırmalı. Aynı zamanda Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Reks Tillerson İtaliyağa kelip çıqtı. Beklenilgeni kibi, Suriye meselesini yarın muzakere etecekler. Yedi tış işler nazirlerinden ğayrı, körüşüvde Türkiye, Birleşken Arap Emirlikleri, Saudiya Arabistanı, Urdun ve Qatarnıñ tış işler nazirleri iştirak etecek. Nazirler terrorizmge qarşılıq, İran ile munasebet ve Ukrainada ATO zonasındaki vaziyet kibi meselelerni muzakere etecek.